खुलुमबाय तावके बुकसनो तिनी आं नरं हाय दीपक एंटरटेनमेंट यूट्यूब चैनल तावके बुकसं तिनी नरं खानी बेलायखन त्रिपुरानि सिनि टिप्रासा लीडर्स रंनि कग्रन साना बागै फायु तावके बुकसं सिनि त्रिपुराओ ताबुक बेलायखैनो हाय टिप्रासानि बिसिंग टिप्रासा कइलायमानि saya salaimani nukjagui tongkha taute buksong o sini tiprasa rok jesa kepano thansang na nagai thansano sobai lena nayo jesa pano tiprasa ni man thai satai rok mana naikhen kebeng layo sak kisa hamnani bagoi kisasa buini dalali khayoi rang puisa ajina ni bagoi obo hai aisa sorojonto sini tiprasa ni bisingo nukjagui tongo public rok jonosadharon rok jotono thik tongo kintu kisa je leaders rok ang koekjona sibi sasino mungrok salia taute buksong norok nichoi nugui tongna tabuk sabo sini tirprao kebeng lai tong suru borok ni bohok thangnani bagoi public no gumra khayoi yang ni kok yang sawoi tiprasar no herani khai tongo oroi poroi khai tongo mane divert khai tongo abo norok bukaham kai si tong taute buksong norok no khana taute buksong advocate ni sak gosinai nokol advocate ni bakso sawo busu japte kubui abo bang sisu gya abo buini samani koknon sawo ang abo ni to setri saimeya haipanu bui samani kok si sawo sini advocate ni gosinai Horidon babu bo emne mungrok hopreng rok nei bo rijak jora kaisa obo hai nei bo kobongma choba khai phai kai nei sak no porichoi ribu kintu bo samani kobongma ancholik party nu khai phai kai nei bo regional party ancholik party bang khai phaijak tabu kai Tamo ngoi asuk bosor judin nung tiprasani bagai samung khai phai tini nung kongres joyan dika abo kaya sumung abo ani sumung ya kobongma public rok ni bu sumung Dopha no Hamjak kai nung ki kongres thangoi ki tiprasano phiok man nai de abo kaisa sumung phainai nung clear khai di kongres rok no tamori nai kongres ki nono ena series nai na kongres rok nono tiprasani je man tai sok tai rok joton ridi bai nai aro bu hai no hai sikango thokima hai thoki bai nai obo sudu kaisa koisu leaders pot mai angmani bai sak ibu mui tongmani bai joli ui thangmani jiklai taute buksong abono sung kaham kai saimana nango kai sini borok obo haikai no iko kaisa na haimba salayo na bagoi kaisa party o thangoi kaisa pusman na ni bagoi thango aro thangkai kaisa chicken migon postma kai father hani final rong ni dalali khayoi kisa misa bohok bachina ni bagoi rang rok do soklai manno obo nai mungmui tongu taute buksong kubangma borok obo hai hinoi tabu group rogo social media rogo salai tongmani o kokrono angrunor no saikhnarbu hagai tebo tongo chini tabu tipra motha nino TSP ni bubagara songbai subayoi bubagara songbai tipra motha o join khai MLA mankha EM tongmani nini DC election abon pora haina hai bidhan sabha o bachawoi MLA post manjak sini chitto babu ampasa contracting chibo busawoi aroni bo bongma bud bainu pass kai phaijak kai bo bini bukhani mote angjagli angoi kha koi tongkha aro kono getar tipalen ni shobdo sijak krini sai tongkha abo rono tui ang belai khenu wana kha obo hai sayawoi getar tipalen non sung bahai kai tu bunai obo sakai belai chanai sung toisa choba khailena nango maya sak sung choba khai thangnai tabuk borok je rinan hini gosi tongmani obno bu nanan nanai je bubagar ni ekot rok additional more power rok rinai TTC rok khayoi 20 ta ni seat ni jago 29 ta seat rok khai ton rinai bidhan sabha kai doptor nini 22 ta doptor ni 44 ta 45 ta doptor rok bari nai amsu phanu tekisa phan baru addition ni funding rok mani phaya kai tekisa man gatho abu bor ni rinan himani dabi to nung geta tipralen ba tipralen yak yakku o jinis rong se wan chogui choba khailena nango thansa tongna nango haike titam ni thansa rok ni sai tongun haike tabuk thansa subai nungjulen congress ba je sapanu alada party khaya kai abo pirjagi tha kai phan komi thainya diba nung geta tipralen nei khorsa saisung musani to hakai mada mannai abu num buwan sukdi kentu choba khai tongna nangnai maya sak choba khai tongnai obo singna ne nangnai aboni bisungo choba khaitini je sapanu busango kisa ri tongmane abono bu khole thana nango tabuk norok ni je wan chungmani tikhai eta tipralen chimaya angkai sung oje tabuk bubagar ni ekot rogo je land right economic culture politics obo hairok no yakari disna hede tabuk je doptor bari rimani khan bari rimani ADC ni abono joton include khayoi 125 to dawoi tiprasani mante sok tente kisa bari rimani mane abono tabuk nare nang nangya abosi sadi haike norok bo CPM haike oppose khayoi songgeta tipran chinanguni hakai chasnai abo haidok dewan chok silia kintu obo haikai judino politics thunglai kai sung komor nai dotino obo haiyung ya hoi palkai si sandi jema mani risritho chung norok bain tongoni sadi sini man thena norok je man na man sagri siriti sini nahar mung sung banchina ningkai kaisa separate state no nango sung kaisa sol tiprasani bagoi state no nang sugu sini hano banchina ningkai
aboni bisingo tabuk maya hini naya tong tong hakai abo tongya chana ni bagoi je mancha ri tong hakai abo bu nana ni nango okokno si ang norong no buzo nani bagoi upayo te public ni demand bu obonu obongma borok confuse ungjagoi tongo saimeya politics thuna bagoi obongma bohok banchina ni bagoi kobangma geta tiplenchi nango geta tiplen maya kai aro tongoi tam khanan hini baksa mind no Daibat kayoy borok no oray poray kainay bu borok tong sini borok no bisingo abo tam ni bagoi yung kai tongo sini borok no huskani rinay patarhani fainay rok borok ka jadu kurung borok ka kok kurung borok ka rang puisa bu ganang lup bu phnugui mano population bu kubang angkai borok ni kok baino sung paijagoi thango paijang man hoite no sung tini obo haike oray poray yung layo sak baisak kak layoy tini Tiprasa sung thangnani ba banchinani phainani ba sung power phainani mannani man taisok tayo hungkai no kebeng laijak tuyung thango abo sabni bol hungkai sung sak gongchu educated ni wansung nai igu ang siwu ang si saimang kogo ani bising tu phaike si Dopha pyok jana inoi sak gongchu gleman hoitese sung komoru ani kokhai kunu pot nangya kichu nangya sung tong na nango khalok na nangnai ni choba nasin nango hini simisi sung kha korak khai thonoi busai tong na nango busawoi nasin nango hinoi asugo meeting khaimano aboni bisingo je borok rinani hini go simani abo puri tonga to obor no sung nangya rok ni tabuk sa kai abo tebo haksali tebo mannani dugui thangnai lari thangnai aboni bagorchi jetabo porchet choli tongmani je rinani hinoi obo hairok phano man hagai tekisa sini samung rok ago kumane haisingu abono sung bujilainan nango taukte buksong saimia bomtegai politics thanglai abono no sanani bagoji phayo angke abono hamya sanan digi thangya tamokai sini chitto babu songjek babe kha koi tabuk aro get a difference kri hingke angte tam tomsne ni saw no sabo sakaba get a difference kri hinoi abo hairok kok rek tong kurui tabuk borok si get a difference tabuk rimaya kunarok obo nagar dini saitong kai tabuk mana khainan de akok rong no busung ma bujilai nai hakai nini land right economic abu ma kai tekisa 50-60% le state ni kaisa samung khaidrop samung chugui thangu edisi hapango obo hairono si sung tekisa wansuna nango aboni bagoi no borok muni suno public no mind divert khayoi judino ore pore prangoi samung rok khaile kai abo sini bagoi ni belain chayang nai aboni si ang kisa prasaroni nolosori nani bagoi phayo angke buno dukhoi nani phaiya buno haimesana ya ang jot tonon hamjago norok bo ana hamjago o hamjangman bisingtino jotonu mililai kothalai sudin samung khaya kai chanai o pot ni bagoi rang puisa kisa manna ni bagoi lup khayoi sak bai sak kha koi lai kak lai mani abo sini diginu chaya sini kung barati prasani bagoi chaya abono no sawoi norok kaham tongdi susto tongdi ini ni bagoi jottono no aina hai kulum pika